Ini termasuk perkara yang mengundang rizki dan keberkahan. Kinasah, menyapu fis sabah, pada waktu subuh, lifina'il baiti. Lifina'il baiti, fina, lifina, fina artinya halaman. Lifina'il baiti, halaman rumah. Subuh-subuh tuh na bahasa sapu di halaman. Ini amalan para jakian juga buai. Bukan pian kalau nang tujuh bahasa sapu aja. Laki dia tapi ada di rumah, mana sawat bahasa sapu. Buhan pian, nah artinya di rumah nang bahasa sapu. Laki mencariakan duitnya, pian menggawi perkara-perkara nang maulah sekira-kira duit nyaman beparak. Di antaranya ya menyapu halaman subuh-subuh tuh nah, pagi-pagi. Sasambilan olahraga mencari paloh, halaman disapui. Terlebih utama di dalam rumah. Artinya nang di dalam rumah ini disapui, itu nang diutamakan. Habis itu di luar rumah pun disapui juga. Idha'atus suruj, menyalakan lampu-lampu. Qoblal ghurub, sebelum maghrib, sebelum tinggal matahari itu. Lampu tuh sudah dinyalai. Belum lagi maghrib, lampu sudah benyalaan. Jaka maghrib tuh jam 6 lewat berapa? Nah jam 6 tuh sudah benyalaan dalam lampu. Atau setengah 6 sudah benyalaan. Apalagi rumah dasar kadep, jangan kadep lampu. Ya adalah rumah orang nang kadep. Ada kiri kanan rumah orang tinggi-tinggi banget. Rumah seorang tapajel. Kadep paksa belampu taruh siang malam belampu. Nyalakan lampu dulu nah, nyalakan lampu sebelum maghrib. Wa qabla dukhulil laili wadh-dhalami, dan sebelum masuknya malam dan gelap. Artinya sebelum maghrib tadi nyalakan lampu. Kaina bila hendak guring hanyar dimatii lampu. Kayak itu. Jangan dibiasakan guring belampu. Guring tuh dimatiin lampu atau belampu tapi lampunya nang kurup-kurup aja, lampunya nang halus-halus saja wattnya. Lampu tidur lah, jangan sampai artinya guring pakai lampu nang nyarak-nyarak, karena itu mewarisi penyakit. Jadi orang guring belampu sing nyarakan tuh orangnya panggeringan. Kada tapi kawa salah sedikit garing karena guring belampu bang. Kada kawa guru aja guring kada belampu amok bini takutan nyolok pindah diragap hantu namana maragap laki ada hadiga laki seorang juga nama ragap napa dipadahkan hantu. Matii lampu belajar guring bakadap atau pakai lampu tidur, itu sakada-kadanya. Karena itu sudah diteliti oleh para tim kesehatan bahwa artinya guring bakadap itu lebih sehat daripada guring belampu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى.
wa mimma yurisul ghina wa mimma yurisul ghina, dan sebahagian daripada apa-apa yang mewarisi kaya. Kama qala al-ulama'u, sebagaimana berkata oleh para ulama, as-siwaku, yaitu siwak. Siwak yang dimaksud adalah memakai kayu arak namanya. Kayu yang biasa kita jadikan siwak, kayu yang biasa kita jadikan gasan basugi ya orang bahari. Dan kayu siwak itu nang paling harat faedahnya itu nang masih basah. Adapun nang karing-karing itu sudah untuk kesehatan kada tapi ada lagi. Jadi nang basah atau yang masih hanyar di apa ngarannya dipukah, hanyar dipukah itu bagus untuk kesehatan, baik kesehatan gigi, gusi, untuk menjaga mulut dan lain-lain. Dan ternyata di samping itu siwak ini berfaedah untuk menarik kekayaan ternyata. Jadi orang yang katuju bersiwak, katuju bersikat gigi, itu ternyata menarik rajaki datang kepada kita. Mun kada bersikat gigi ya lapah pang rajaki hendak beparak. Apalagi hendak bepandir lawan bos, kada bersikat gigi lapah. Kada diterima orang begawi. Idz annahu yuwassi'ur rizqa, bahwasanya basiwak itu yuwassi'ur rizqa, meluasakan rajaki, wa yuyassiruhu, dan memudahkan rajaki, wa yanmil mala wal walada, dan memperbanyak harta dan anak. Ini padilat siwak lah, sisi lain padilat siwak. Jadi harta bebanyak, anak bebanyak. Barakat siwak nih. Wa idamatuhu, dan mengekalkan basiwak, turitsus sa'ata wal ghina wa taisirar rizqi. Wa idamatuhu, dan mengekalkan bersiwak, turitsus sa'ata, mewarisi kelapangan hidup, wal ghina, dan kekayaan, wa taisirar rizqi, dan kemudahan rajaki. Nah, jadi di sini yang nomor 6 Habib Sa'ad menulis bahwa salah satu pintu kekayaan itu adalah basiwak. Jadi rajin-rajinlah kita basiwak, rajin-rajin kita menyikat gigi, karena ini termasuk penyebab rajaki itu lakas datang lawan kita. Yang ketujuh, yang bagi liman aradad dukhula ilal baiti, yang bagi sayogianya, sepantasnya, seharusnya, liman aradad dukhula, bagi orang yang hendak masuk, liman aradad dukhula, bagi orang yang hendak masuk, ilal baiti, ka rumah. Orang ini hendak masuk ke rumah, ayyusallima, bahwa ia memberi salam, wa yaqulu, dan ia mengatakan, assalamu alaina min rabbina tahiyyatan min indillahi mubarakatan thayyibah.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Itu salam yang dibaca ketika hendak masuk rumah. Summa, kemudian yaqra'u, ia membaca ayatul kursi, ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai habis. Wa suratul ikhlasi, dan surah al-ikhlas, qul huwallahu ahad sampai habis. Ini bacaan ketika hendak masuk rumah. Baca salam tadi, baca ayat kursi sekali, baca al-ikhlas sekali. Fa innaman, maka bahwasanya orang yang wazaba, mengistiqomahkan, ala dzalika, atas nang demikian itu, baca salam seperti tadi, baca ayat kursi sekali, baca qul huwallahu ahad sekali, bilainya hendak masuk rumah, rutin diamalkannya. Ja'alallahu lahu, niscaya menjadikan oleh Allah baginya, ulfatan bainahu, ulfah, harmonis, bainahu, antara inya, wa baina ahlil baiti, dan antara penghuni rumah. Artinya di rumah itu jarang bakalahe, harmonis. Ibarat pun misalnya bakalahi, ya bakalahi nang menambah rasa cinta, bakalahi nang menambah harmonis. Adalah kira-kira bakalahi menambah harmonis, adalah kebanyakannya bakalahi malah hancur. Tapi ada orang bakalahi itu malah harmonis, bakalahinya satu mat aja, tumat aja, artinya di jalan debat lawan bini di jalan lewat WA, boleh ke rumah baragapan ampiham kada lawas batianan pulang. Itu namanya menambah harmonis bakalahinya. Wa wassa'allahu alaihi, dan meluaskan oleh Allah Ta'ala atas inya rajaki, itu maksudnya. Wa ala jiranihi, dan atas tetangganya. Nah, orang para rumah dapat juga sawabnya. Membaca salam ini tadi, assalamu alayna min rabbina tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyibah. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Sambung ayat kursi, sambung qul huwallahu ahad. Bila rutin mengamalkan masuk rumah nang kayak itu, diberi Tuhan keharmonisan di rumah. Seorang lawan bini, seorang lawan anak, anak lawan seorang, seorang lawan kuitan, kuitan lawan seorang. Harmonis, ditambah diluasakan Tuhan rajakinya. Kada hanya rajakinya, wa ala jiranihi, tetangga pun dapat. Bayangkan pian, tetangga nang kada tahu-tahu dapat keberkahannya. Seorang rajaki banyak, tetangga barajaki juga. Barakat seorang mengamalkan ngini. Nah, ini untungnya batatayan rumah, baparakan rumah lawan orang nang tahu amaliyah ngini. Nah, itulah untungnya kenapa rajin orang hakon baparak rumah lawan orang alim. Kenapa artinya orang hakon batatanggaan lawan orang alim. Kadada orang sangit batatanggaan mau orang alim. Ada ini kada muar batatanggaan mau orang alim. Bila malam apa kagina geger aja bacatok tarbang di rumah. Kira tumbuh manusia bersepeda motor sing banyakan laluan. Aku mata ngantuk hendak guring. Kada juga hari-hari kalau orang pemajelisan tuh
Kada hari-hari juga kalau sidin baca tok tarbang di rumah sangit. Bahkan artinya rumah orang alim di macam-macam nih. Kamu muaran bahwa orang alim tahi ayam ditimbai be istilah kapalatar sidin. Tahi ditimbai kapalatar sidin. Beberasih kena sidin, kasihan sidin. Orang-orang hendak mengaji lawan sidin kada muat rumah, kada muat wadah, hendak umpat duduk di pelatar tetangga di sarike. Jangan duduk di pelatar kok aja. Riget kena pelataran kok. Kau hendak mengaji cari aja tempat lain, jangan duduk di wadah kok. Jadi bila malam pengajian dimati lampu. Han, kami pintaran manusia. Ada orang hendak bertetangga orang alimnya kada. Malah mencari huwal, mencari perkara lawan orang alim. Ya kayak itulah sudah manusia memang kayak itu. Ada toh di antara sebahagian manusia nang kakak itu orang alim. Bahkannya kena kamu muyakan orang alim nih. Artinya dijahati secara zahir kada mampan juga, jahati pulang secara gaib. Apakah ditimbai ke rumah orang alim toh? Diandaki siluman ular kah di rumah orang alim? Diandaki siluman apakah? Tapi mau orang alimnya bisa menaklukakan harau siluman ularnya jadi kawan sidin. Pas bibinian siluman ularnya kawini sidin. Hapok moha. Islam makan sidin harau kawini sidin imbah. Ada dah kayak itu. Artinya ada orang yang memberi muar tuh napa-napakah. Saking artinya sangitnya orang alim nih lalu di macam-macam ninya ada yang kayak itu pitua. Nah, jadi tetangga kita pun dapat keberkahan daripada rizki apabila kita mengamalkan seperti yang disebutkan di sini tadi. Wa fi kitabi ta'limil muta'allimi, dan di dalam kitab ta'limul muta'allim, min aqwal asbabil jalibati lirizqi, min aqwa sebahagian nang paling kuat al asbab sabab-sabab al jalibati nang menarik lirizqi bagi rajaki, iqamatus salati bit ta'zimi, yaitu iqamatus salah mendirikan sembahyang, bit ta'zim dengan pengagungan. Oh, berarti adalah orang sembahyang kada mengagungkan, ada sesembahyangan warak. Aku jaga kada sopan lawan kawan ni kada perlu sembahyang. Aku jaga kada sopan lawan mintuha kada perlu sembahyang. Aku lantaran mintuha benar ya ada jadi aku sembahyang. Itu kada ta'zim namanya. Kalau yang ta'zim mau mintuha adakah, bini adakah, kuitan karena melihat siapakah, siapapun nang melihat ada karena melihat dada karena melihat tatap ianya sembahyang, karena ianya sadar bahwa sembahyang ini perintah Tuhan, maka ianya melaksanakan sembahyang dengan ta'zim. Nah, ini termasuk penyebab rizki, penyebab nang paling kuat menarik rizki. Wal khusyu', kemudian mendirikan sembahyangnya itu dalam keadaan khusyuk. Khusyuk artinya secara zahir awak kada bergerak-gerak kecuali gerakan-gerakan yang memang disunnahkan. Itu arti khusyuk. Amunnya sembahyangnya bergerak-gerak itu berarti kada khusyuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin,
Iya karena itu kan ada khusyuk Arabnya. Bergerak-geraknya itu kan ada khusyuk. Orang khusyuk itu beranai sembahyang. Inya bergerak kecuali gerakan yang memang disuruh inya bergerak. Oh harus mengangkat tangan qabla ruku', sebelum ruku'. Oh harus mengangkat tangan ketika i'tidal. Oh mengangkat tangan lagi ketika bangkit daripada tahiyat awal. Oh mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Itu wainya bergerak. Sisanya ya kada bergerak. Ya kecuali benar anggota-anggota nang kada kawa kada inya ini harus bergerak. Contohnya apa? Mata tuh kawala kada bergerak. Kada kawa mau lagi taruh. Sembahyang mata ke itu ja kada berkejipan, mustahil. Mustahil harat benar mata kada berkejip. Nah makanya dalam sembahyang itu kan ada beberapa anggota badan nang apabila inya bergerak lebih pada 3 kali sekalipun sembahyangnya tidak batal. Karena memang kada kawa dikontrol gerakannya itu. 1 mata, biar 10 kali mata tuh berkijip-kijip kada batal. Nah mata kijip gini. Tempat berkijip ada. Kada apa-apa apalagi dasar mata membelawa. Nah aja. Nah membelawa, bisa lah orang membelawa mata. Bisa lah mata karena belawa model nang nah sini nah itu ada minyaknya, minyak belawa, minyak tatamba belawa mata kasayakan di kandeng sini ampeh di mana guru cari ka handil suruk di Gambut situ, handil suruk ada orangnya bisi situ cari lo ada nang kena belawa mata sini sehingga ang sabalah itu kasayakan dia kada perlu diurut kasai aja ampeh sorangannya minyak belawa. Mata mbah itu talinga ini bergerak-gerak kada batal. Bergerak-gerak biar lebih pada talo kali kada batal. Bisa lah talinga bergerak-gerak bisa nah bergerak-gerak talinganya bergerak-gerak itu lebih talo kali itu apa hidung itu ya kada batal bergerak-gerak hidung. Apalagi anu dasar gatal hidung Ahmad bergerak hidung sidin kada batal itu. Nang keempat nang kada batal bergerak-gerak tuh kamaluan muka itu kada batal tak. Kalau sembahyang subuh cagat maka imam baca surah sajadah nih cagat sidin sembahyang balapisan kada tapeh wara nah cagat gitu. Nang cagat nih jamin lah kada bergerak. Ada nang kada cagat gin pasti bergerak juga nya ada pergerakan tersendiri itu bijinya tuh bisa berjalan. Nah apalagi sawat cagat nah turun naiknya dalam tapeh itu biar berpuluh kali bergerak kada batal itu. Nang kelima kamaluan belakang luang burit biarnya berapa kali mengumut kada batal. Apalagi dasar hendak bekantut wajib menahani. Nah artinya hendak bekantut nah tahan nih ini bergerak-gerak kayak ini nah ya kada batal tuh anggota-anggota nang kada batal apabila inya bergerak lebih pada talo kali. Kalau kena dia merasa artinya dalam salawar dalam tapih bergerak-gerak lebih pada talo kali merasa wah betul aku nih kada tuh lain itu. Nah lain kayak tangan batis bergerak. Apalagi sawat awak berputar pada arah kiblat makinnya betul. Nah, jadi khusyuk sembahyang khusyuk ini termasuk penyebab yang kuat untuk mendatangkan rizki.
wa ta'dilul arkani wasairu wajibatiha wa sunaniha wa adabiha. Wa ta'dilul arkan, dan menyempurnakan rukun-rukun, wasairu wajibatiha, dan sekalian wajib-wajibnya, wa sunaniha, dan sunat-sunatnya, wa adabiha, dan adab-adabnya. Jadi sembahyang dengan sempurna intinya. Ini menjadi penyebab yang sangat kuat untuk menarik rezeki. Wa salatud duha, kemudian sembahyang duha. Dah kita jelaskan pada pengajian yang telah lalu, sembahyang duha. Wa qiraatul waqi'ati, dan membaca surah waqi'ah, idza waqa'atil waqi'ah. Wa khususan, terlebih khusus, bil lail, di waktu malam. Waqtan naum, pada waktu hendak guring. Waqtan naum itu maksudnya waktu hendak guring, lain waktu guring. Kasasaktian baca waqiah harhatan guring. Orangnya guring baca waqiah, wali sidin teh. Wa qiraatu tabarakalladzi biyadihil muluk, dan membaca surah tabarak, tabarakalladzi biyadihil muluk. Wal muzammil, membaca surah al-muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Itu tuh al-muzammil. Kemudian wal laili idza yaghsha, sampai habis nih beritaan maksudnya lah. Wa alam nashrah laka sadrak, lah tuh tiap hari itu dibaca. Bahkan ada padilat lain lah, baca alam nashrah laka sadrak sehari 11 kali. Li'ila fi Quraisyin sehari 11 kali. Orang nama amalkan itu kada pacang sakit katuha. Orang nama amalkan alam nashrah laka sadrak 11 kali, li'ila fi Quraisyin 11 kali, kada pacang sakit katuha, bahkan nyaman sampai katuha. Itu amalannya. Kita kada tahu takdir kita tuh hakinan kayak apa. Ada orang lagi anom nyaman, lagi tuha sakit, naudzubillah min dzalik. Tahakun lagi anom sakit, tuha nyaman, nyaman kayak itu. Cuma kita kehendaki ini lagi anom nyaman, tuha nyaman, dikubur nyaman, di akhirat nyaman, hendak kayak beritaan. Nah jadi amalannya supaya dituha kaina nyaman, maka alam nashrah 11 kali dibaca tiap hari. Mbah itu li'ila fi Quraisyin 11 kali tiap hari itu dibaca. Wa hudurul masjidi qabla al-adzan, kemudian hadir ke masjid sebelum adzan. Ini termasuk penarik rezeki juga. Hadir ke masjid sebelum adzan. Orang belum adzan lagi datang dah sidin. Artinya menghadangi waktu, intidharu waqtis salah, menghadang waktu sembahyang. Kita mengamalkan waktu menghadang sembahyang ini biasanya di kampung jarang. Biasa kita amalkan menghadang waktu ini di mana ya? Pas kita umroh di Makkah, sungsung ke masjid. Di Madinah sungsung ke masjid. Di kampung kada kawa. Di Makkah kada tapi ada pang nama aur. Napa kawan kada tapi ada juga. Apalagi itulah umroh sorangan. Hendak berbelanja tetapi bisa aja bahasa Arab. Tanah mana ko ni orang Arab beberangai jawabnya ada Arab nang kada bisa bahasa Indonesia. Berapa je kita nya ngerti ya, kita takoni berapa? Khamstash ya Arab. Khamstash. Ngerti artian khamstash? Ulun je bingung. Khamstash ya. Hanya khamsata asyar. 15 rial. Khamstash ya. 15 sekalinya. Atuh hok memahami khamstash ya.
Jadi ngarannya kada mengerti lalu di mapa. Nah, bingung becek apalah leja Arab nah. Duitnya keluarakan. Hanyarinya milih. Saking kada pahamnya. Hendak babelanja kada tapi pahamnya pandir orang Arab berada ya ini besigit lagi. Atau hendak belanja duitnya dada paksa berada di besigit. Mun tidak mengulidak taruh saya di mana-manakah babelanja. Wal mudawamatu ala taharati fi kulli halin, dan mendawamkan mengistiqomahkan ala taharati fi kulli halin, mengistiqomahkan bersuci pada tiap-tiap keadaan, mengistiqomahkan bersuci pada tiap-tiap keadaan. Artinya baudu terus orang nih. Bilanya batal baudu pulang, karena batal baudu pulang. Itu amalan para jakian juga tuh. Artinya kemana-mana kada pernah batal wudu. Wa minal asya'il mutafa'ali bihar rizqa wal barakata, sebahagian daripada perkara-perkara yang mengundang dengannya ar-rizqa wal barakata, rizki dan keberkahan. Ini termasuk perkara yang mengundang rizki dan keberkahan. Napa? Al-kinasatu fis sabahi li fina'il baiti. Kinasah manyapo fis sabah pada waktu subuh li fina'il baiti. Li fina'il baiti, fina li fina artinya halaman. Li fina'il baiti halaman rumah. Subuh-subuh tuh na bahasa sapo di halaman. Ini amalan para jakian juga bukan pian kalau nama tujuh bahasa sapo rajen. Laki dia tapi ada di rumah mana sawat bahasa sapo. Buhan pian nah artinya di rumah nang bahasa sapo. Laki mencariakan duitnya, pian menggawi perkara-perkara nang maulah sekira-kira duit nyaman beparak. Di antaranya ya menyapu halaman subuh-subuh tuh nah, pagi-pagi. Sasambilan olahraga mencari paloh, halaman disapui. Wa min babi aula dakhilal baiti, dan daripada pintu utama dakhilal baiti, dalam rumah. Menyapui rumah maksudnya nang di dalam rumah disapui. Di dalam rumah disapui, di luar rumah disapui. Wa min babin tolah, dan daripada pintu aula dakhilal baiti, terlebih utama di dalam rumah. Artinya nang di dalam rumah ini disapui itu nang diutamakan, habis itu di luar rumah pun disapui juga. Wa aidan, dan begitu pula idaatus suruj, menyalakan lampu-lampu qablal ghurub, sebelum maghrib, sebelum tinggal matahari ta. Lampu tuh sudah dinyalai, belum lagi maghrib lampu sudah benyalaan. Jaka maghrib tuh jam 6 lewat berapa, nah jam 6 tuh sudah benyalaan dalam lampu, atau setengah 6 sudah benyalaan. Apalagi rumah dasar kadep jangan kada belampu ya. Adalah rumah orang nang kadep ada kiri kanan rumah orang tinggi-tinggi banget, rumah seorang tapajal kadep
paksa belampu terus siang malam belampu. Nyalakan lampu dulu nyalakan lampu sebelum maghrib. Wa qabla dukhulil laili wadh-dhalami, dan sebelum masuknya malam dan gelap. Artinya sebelum maghrib tadi nyalakan lampu. Kaina bila hendak guring hanyar dimatii lampu. Kayak itu. Jangan dibiasakan guring belampu. Guring tuh dimatii lampu atau belampu tapi lampunya nang kurup-kurup aja. Lampunya nang halus-halus saja wattnya. Lampu tidur lah. Jangan sampai artinya guring pakai lampu nang nyarak-nyarak, karena itu mewarisi penyakit. Jadi orang guring belampu sing nyarakan tuh orangnya panggeringan. Kada tapi kawa salah sedikit garing karena guring belampu bang. Kada kawa guru aja guring kada belampu amok bini takutan nyolok pindah diragap hantu namanya maragap laki ada hadiga laki seorang juga nama ragap napa dibadahkan hantu. Matii lampu belajar guring bakadap atau pakai lampu tidur, itu sakada-kadanya. Karena itu sudah diteliti oleh para tim kesehatan bahwa artinya guring bakadap itu lebih sehat daripada guring belampu. Wa min dzalika, dan sebahagian daripada yang demikian itu ma huwa mazkurun, apa-apa yang disebutkan anil Imamil Haddadi, daripada Imamul Haddad fi kitabi Ghayatul Qasdi wal Murad, pada kitab sidin nang bangaran Ghayatul Qasad wal Murad. Wa mimma, dan sebahagian daripada apa-apa yusi, memberi wasiat oleh ia, bitartibihi, dengan tertibnya, dengan susunannya. Wa yaqulu, dan ia mengatakan annahu, bahwasanya lijalbir rizki, untuk menarik rizki. Subhanallahil azim wa bihamdih 100, wala haula wala quwwata illa billah 100, sabahan waktu subuh. Itu diantara wasiat Imam Haddad. Jadi jari Imam Haddad bila waktu subuh hendak menarik rajaki baca subhanallahil azim wa bihamdih 100 kali, baca la haula wala quwwata illa billah 100 kali, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih 100 kali, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah 100 kali. Sabahan, imbah sembahyang subuh, imbah sembahyang subuh. Kenapa jadi imbah sembahyang subuh ini disuruh banyak beramalan supaya kada guring. Imbah sembahyang subuh amalan ada guring wara. Akhirnya karena guring imbah sembahyang subuh napa semalam menyebabkan pakir jadinya. Jaa fi kitabi Kanzun Najahi was Surur, telah mendatang di dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Masyhur benar kitab ini, Kanzun Najah was Surur fi ad'iyati tashrahis sudur. Dalam kitab Kanzun Najah qauluhu, ada perkataan wa min fawaidi syekh, sebahagian daripada faedah-faedahnya Syekh Ali Al-Ajhuri rahimahullahu ta'ala, kama fi tarjamatihi fi khulasatil athar,
sebagaimana di dalam terjemahnya beliau pada Khulasatul Athar, anna man qara'a akhira jumu'atin, siapa yang membaca pada akhir Jumat min Rajab, di bulan Rajab, wal khatibu yakhtubu 'alal mimbar, sedangkan khatib naik di atas mimbar, Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah khamsata wa salasina marratan, 35 kali, la tanqati'ud darahima, la tanqati'ud darahimu min yadihi tilkas sanata. La tanqati'u, tidak terputus, ad-darahimu, oleh duit, min yadihi, daripada tangan nang membaca Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali tadi, tilkas sanata, pada itu tahun. Ini bulan Rajab pang mengamalakannya, kita ini talalui sudah, cuma ingat akan Rajab kaina lawas lagi mun umur ada tatamu umur dede mati itu. Nah, bila kaina pian tatamu 10 Muharram, ada amalan paling mujarrab supaya pian panduitan. Nah, apa amalannya? Amalannya itu satu, meluaskan nafkah orang nang ditanggung spesial hari itu. Misal setiap hari memberi bini 50.000, misal khusus 10 Muharram memberi bini 200.000. Ini ngarannya meluasakan nafkah untuk orang yang ditanggung, artinya dilebihi daripada hari biasa. Bila kita kawa menggawi nangka itu, satahunan rajaki pacang luas. Asal 10 Muharram tuh wani hangit lawan orang nang kita nafkahi nih. Banyak bisi bini, banyak juga nang dibari. Banyak bisi anak, banyak juga nang dibari. Anak tuh tanggung jawab kita. Nah, biasanya sehari memberi anak belanja 30.000. Hari itu sampai sial gasan anak 100.000. Hari kasih sayang 10 Muharram, hari Asyura atau hari kasih sayang. Dan ini amalan langsung dari Nabi yang meluaskan nafkah untuk orang yang ditanggungnya pada tanggal 10 Muharram. Itu orang akan diluaskan Allah rizkinya sampai setahun penuh, sampai tetamu Asyura tahun berikutnya. Nah, tingkatakan Pak. Jadi bila hari Asyura, biar jalalaki aneh habis-habisan di kantong ada Bapak. Yang penting bini takureheng, anak takureheng, kuitan takureheng. Nah, itu di samping artinya bubuhan kita hendak berbagi dengan anak yatim. Bebagian anak yatim itu memang bagus, disuruh, tapi jangan lupa orang yang kita tanggung nafkahnya harus dimanjakan juga hari itu. Jangan anak yatim aja, anak seorang, bini seorang dibanyaki hari itu memberi kuitan seorang. Itu tak memusut kepala anak yatim diberi duitnya. Jangan memusut wara. Limut kepala anak yatim mon minyak lamak diberi kada. Bungol anak yatim kepala koma kebeca lumut nang kaine. Doakan naklah mudah-mudahan kabul hajat acil aja. Makasih lah aja, makasih waralah. Urai mbah maminyaki kepalanya tuh ano berinya duit salaman saikong 100.000 ngunjuki 20 ikong nambah salaman 2 juta malaran gasan inya kayak itu. Nah itu ngatakan 10 Muharram kena 10 Muharram kena tuh. Wa minal asya'il mubarakati, sebahagian daripada perkara-perkara yang diberkahi,
Ghaslul yadaini yaitu membasuh tangan, membasuh dua tangan qoblal akli sebelum makan. Fiha aksaru min hadisin, di dalamnya ada banyak daripada hadis. Minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sebahagiannya yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, al-wudu'u qabla ta'am yanfil faqra wa ba'dahu yanfil lamam. Al-wudu qabla ta'am maksudnya membasuh tangan sebelum makan. Membasuh tangan sebelum makan yanfil faqra, menghilangkan fakir. Wa ba'dahu, dan membasuh tangan imbah makan yanfil lamam, menghilangkan bencana. Menghilangkan bencana, menghilangkan penyakit. Mbah makan tuh basuh kalau tangan. Mun kada basuh langsung japai ke baju orang, bencana kada. Bisa tampar orang pian. Nah, makanya sebelum makan basuh tangan, sesudah makan basuh tangan. Amun basuhan itu sabuting seorang, terserah kita cara basuh tangannya. Amunnya basuhan itu sabuting seorang, terserah kita. Basuhan yang paling baik itu basuhan yang bekuboy. Ada wadah takungannya lalu bekuboy gitu. Itu basuhan paling bagus kayak itu. Amun nang bakacau, mun satu-satu, oke, kada apa bakacau. Itu hak pian sorangan. Tapi lamun di undangan basuhan bakacau. Kita terdahulu makan, kawan belum. Tangan kita becalumut. Iwak karing besantan. Napa betanak atau hintalu bejarang, limut di tangan, kacau, noh, makawan jakawan kemana aku mengacau lagi basuh nek. Jadi bilanya kacauan itu bahaup bersamaan, bilanya kawan masih belum selesai, kita betumpah ke piring kita aja supaya kawan tuh nyaman membasuh dudi, kesian nih nya. Atau dipusut dulu tangan tuh pakai tisu. Oh, tisu ada di hadapan, pusut dulu, nah sampai habis kotoran-kotorannya di tangan, hanya dibasuh. Itu mengurangi ngarannya, mengurangi rigat basuhan. Ini nembaca lumut gitu ha. Apalagi upur nang hibek anunya minyak, beminyak, upur nang liir entar rajin. Besiping banyu. Mau basuh. Nah guru aja basuhan umak bungwalnya. Makanya Mbah Tuntung pulang tisu kadada, tuan rumahnya dia akan nasib aja bang. Hendak musotakan ke karpet tuan rumah badusa pulang. Jangan nyaman tuh Mbah makan tuh kayak itu maleh. Nah gusuk tangan ke karpet kayak itu. Ma ampun orang ada kawai. Mbahnya alternatifnya kemana? Ke kepala. Lalu nah kepala lagi sudah nah aja. Napa jurang padiletnya kayak bila Mbah makan pusotakan ke kepala udah mau behuban jasidin. Maka tak belujur benar sidin kada behuban. Dasar kada behuban amalanku dasar nginto jasidin. Amalanku dasar nginto. Jadi kada behuban jasidin. Tabelujur bener sidin nih batatai lon Minanto. Minanto nih pintar. Bah aja. Jerabah tadi bila dipusutakan ke kepala kada behuban bahlah aja. Bolehlah ulun musutakan tangan ulun ke kepala pian ya. Bungol jinya baba. Kada tunggalakan je pian kada behuban ya ulun marah behuban ya. Dapatnya Minanto nang pintar. Bungol bener Minanto aja jamin Tuhan ngene. Nakatulahan musutakan tangan ke kepala bintuha. Kada pintar sama hama jorang kalua. Kada pintar sama hama, kada pintar lelalu bahasa kita.
Wa fi riwayatin, dan pada satu riwayat, yanfil faqra qabla ta'am wa ba'dahu, menghilangkan kepakiran sebelum makan dan sesudah makan, membasuh tangan tadi. Wa ma'na hadza, dan adapun makna wa makna hadza, dan maknanya ini wa makna hadza ghaslil yadain ma'an, dan makna ini membasuh tangan keduanya bersamaan, qoblal akli, sebelum makan. Jadi disuruh sidin basuh tuh kedua-duanya, basuh tangan tuh kedua-duanya. Ternyata kada artinya sebuting tangan tuh aja, kada, kedua-duanya disuruh. Jadi kalau kita melihat biasanya Sayyid Muhammad Al-Maliki itu ada video beliau beredar waktu beliau makan dengan almarhum Kiai Asrori di Kedinding Lor, Surabaya. Tapi makannya di rumah Sayyid Muhammad di Rusaifah, Mekah. Itu Sayyid Muhammad itu kalau hendak makan peralatannya super lengkap. Satu, basuhannya nang beku boy itu lengkap dengan sabunnya. Jadi sebelum makan itu tangan disabun dulu, baru sidin membasuh tangan. Sabun dulu tangan sidin, dianuakan hadam sabun, sabun tangan. Sampai sidin itu kemudian disediakan handuk. Ketika hendak makan itu ada lapik spesial. Nah, kesan malah pikir kayak kakanak halus rajin. Nah, sini gitu baju gamis putih. Nah, kayak itu orang hendak makan lengkap. Jadi kena makan tuh ibarat tahambur, ke sini. Kada kena baju. Kayak itu Sayyid Muhammad tuh hendak makan. Kena tuntung sidin makan handuk nang diampar ini tadi teh. Bilanya kada rigat, kada ada napa-napa, kayaknya bisa jadi pemusut tangan. Tuntung makan datang pulang hadam ngenana besabun pulang. Nah, sidin mano tangan. Bersih sudah. Nah, dilap tangan tuh pulang. Hanya didatangkan minyak wangi, minyak harum. Nah, itu sidin tuntung makan. Karena tangan sidin ini diciumi orang. Mun kayak kita kada beparfum-parfuman, tangan diciumi orang, bah habis. Mbah makan iwak karing betanak, nah, itu berikit baunya, atau bau apa ngarannya daging, kuat tuh baunya. Noh di tangan berikit, apalagi nang lamak-lamaknya tuh, kuat. Salaman ya mendingur bau daging tangan. Nah makanya orang-orang yang saleh-saleh kayak itu tuh super lengkap mengamalkan sunnah ketika mereka makan kayak itu. Nah, nanti kita melihat sidin makan tuh kayak itu lengkap sampai banu nang kayak ini. Biasalah kita makan kayak ini, jarang pak. Mun bahari kayak ini ya, kada bahari nang bejarat sini lah, lagi kakanak nang bejarat sini supaya kada basah baju. Kama huwa ma'mulun bihil an, sebagaimana ia diamalkan dengannya sekarang. Wahia nadzafatun qabla kulli syai'in, yaitu kebersihan sebelum tiap-tiap sesuatu. Bujur-bujur menjaga kebersihan sebelum menggawi apapun gitu nah. Wa sunnatun mubarakatun, dan ini sunnah nang diberkahi. Membasuh tangan sebelum makan, sesudah makan, kedua-duanya ini dibasuh. Ini merupakan kebersihan dan ini merupakan sunnah yang diberkahi. Fa'mal biha, maka amalkanlah olehmu dengan dia. Wa'allimha ahlaka wa auladaka wa man tuhib, wa'allimha, dan ajarkanlah akan dia, ajari nang basuh tangan,
kedua-duanya ini tadi, ahlaka binimu, wa auladaka anak-anakmu, wa man tuhib dan orang-orang yang engkau cintai. Lajari mereka. Artinya hendak makan tuh tangan dibasuh, sesudah makan tangan dibasuh, jangan kada bebasuh. Apalagi bangun guring jangan kada bebasuh tangan. Mbah bangun guring langsung cop kawa diuntok. Tahulah tangan kita guring ini bemalam di mana? Ada tangan musim dingin bemalam ke ketiak. Nah, semalaman tangan bemalam di ketiak. Berarti tangan bekas ketiak. Iya mun bebaju guring, mun kada bebaju bang. Ketiak nih hangat kalau. Oh, hendak tangan ke sini. Bayi bangun subuh cop ke untuk ketiak. Lain kacang ketiak, lainnya ada bahari kacang ketiak. Nah, pada sambat kacang ketiak, ada lebih udah pian bahari kacang ketiak. Kacang nang kacang bang. Kacang ketiak kami nyambat di Kalawada karena nang membawa nih maimpunya di ketiak. Jadi si Dintom bawa toples ganal toplesnya. Nah kayak ini nah. Jadi kayak itu si Din di sepeda motor sebelah nyobalah. Jadi kacang apa cel? Kacang ketiak ya si Din. Kayak ini bang, toplesnya kayak ini nah. Lalu sambar kacang ketiak Tapi toplesnya betutup bang, kada betutup, kada baca orang manukari. Bakas katiak sidin tangan bemalam di si otoh longor tah. Nah menggaru si otoh longor. Cop subuh ke untuk. Untuk otoh longor. Makanya basuh tangan. Jangan kada dibasuh tangan telah. Nah, jadi banyak benar kita belajar nih sudah. Nah, kena selanjutnya nomor 13 pulang kena insyaallah. Parak dah tamat kitab ni nah. Ada kerasaan kena tamat tak. Nah, 3 lembar lagi tamat, 4 lembar lagi tamat. Nah, hingga sini gini dulu lah, minta ridho, minta halal. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa Anta ni'mal mu'in, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين. رب حينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. تقبل الله منكم